Сёння мы з вами чытаем 104 санет Уільяма Шэкспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Уладзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу, на англійскай мове. Ты для мяне старэйшаю не станеш. У першы дзень і сёння ты адна. Хоць тры зімы зрывалі з дрэў убранні, якія ім прыносіла вясна. Хоць тры вясны змяніліся на леты, за летам восень жоўтая ішла, быў тройчы красавік вясной сагрэты, а ты ўсё як і ў першы дзень была. На жаль, краса знікае пакрыёма, як нікне цень ад сонечных гадзін. Прывабнасць, што здаецца нерухомай, нябачны вокам мае рух адзін. Пакуль яшчэ ты не была на свеце, быў росквіт і заход у кожным леце. And in English, to me, fair friend, you never can be old, for as you were when first your eye I eyed, such seems your beauty still. Three winters cold have from the forests shook three summers' pride. Three beauteous springs to yellow autumn turned. In process of the seasons have I seen three April perfumes in three hot Junes burned, since first I saw you fresh, which yet are green. Ah, yet does beauty like a dial hand steal from his figure, and no pace perceived. So your sweet hue, which missing still doth stand, has motion, and mine eye may be deceived. For fear of which, hear this, thou age unbred: ere you were born, was beauty's summer dead.